Убаастабыллаах улууспут олохтоохторо, күндү ааҕааччыларбыт! Эһигини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиэхэ Амма Лоо хаһыат ахсынньы 16 күнүнээҕи саҥа нүөмэрин кытта билиһиннэриэм иннинэ, биһиги улууспутугар ханнык-туох интэриэһинэй тэрээһиннэр буолбуттарын кылгастык билиһиннэриэҕим. 2022 сыл түмүктэнэрэ олох аҕыйах нэдиэлэ хаалла, онон сибээстээн хас нэһилиэк аайы үлэҕэ-хамнаска үрдүк ситиһиилэрдээх, үлэ бастыҥнарын чиэстиир, наҕараадалары туттарар, сыл түмүгүн таһаарар дьоро күннэр үүннүлэр. Ол курдук, бэҕэһээ тохсунньу 16 күнүгэр Федот Потапов аатынан норуот айымтын дьиэтигэр үтүө үгэскэ кубулуйбут Амма нэһилиэгин баһылыга Михаил Артемьев бастыҥнары чиэстиир, наҕараадалары туттарар дьоро күнэ ыытылынна. Бу тэрээһиҥҥэ сахабыт эстрадатын биллэр ырыаһыттара Далаана, Алексей Егоров-Өркөн, Пансаш уонна Косер Карманов кыттаннар киэргэтэн ситэрэн-хоторон биэрдилэр. Дьэ, ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр сыл аайы тэрилтэлэр икки ардыларыгар Сыл устата сүрдээх улахан комплекснай спартакиада ыытыллар. Манна спортивнай уонна культурнай программалар киирэллэр. Ол түмүгүнэн 18 холбоһуктаах тэрилтэлэр кыттаннар бэйэлэрин талааннарын, спортка кыахтарын-күүстэрин холоноллор. Бу спартакиадаҕа Аммабыт нэһилиэгин олохтоохторо сүрдээх көхтөөхтүк кытталлар. Хас биирдии тэрилтэ үлэһитэ бу тэрээһинтэн туора турбат. Тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн бастакы миэстэни ылла Амма бастакы нүмердээх орто оскуолата. Иккис миэстэни олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын холбоһуктаах тэрилтэлэрэ ыллылар уонна үһүс миэстэни оҕо музыкальнай оскуолатын кытта оҕо спортивнай оскуолатын коллективтара буоллулар. Билигин истиэҕиҥ Амма бастакы нүмердээх орто оскуолатын дириэктэрин Николай Ларионов санаатын. Биһи тэрилтэ уопсай 137 киһи үлэлиир. Ол иһигэр оттон пед үлэһитэ аҕыһонча. Онотон бу бүгүҥҥү үөрүүбүтүн үллэстэ турабыт. Онотон этиэхпин баҕарабын, маннаттан коллектив барыта бары түмсэммит бу кыайыыны ыллыбыт диэхпин баҕарабын. Онотон түгэни туһанан бу тэрилтэм коллективыгар үлэһиттэрбэр бука барыларыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги нэһилиэкпит олоҕор-дьаһаҕар, сайдыытыгар, дьаһалта үлэтигэр-хамнаһыгар общественнай тэрилтэлэр, түөлбэлэр улахан суолтаны ылаллар. Бу түөлбэлэр икки ардыларыгар эмиэ сүрдээх тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр сыл устата ыытылыннылар. Күн бүгүн Амма нэһилиэгэр уонтан тахса түөлбэ үлэлии-хамсыы олорор. Ол түмүгэр дьэ бастакы миэстэни быйыл иккис сылын бастакы миэстэни ылла Тэтим түөлбэ Кинилэр 500 тыһыынча солкуобай харчынан бириэмийэ туттулар. Иккис миэстэни ылла эмиэ биһиги нэһилиэкпит биир үчүгэй үлэлээх бастыҥ түөлбэтэ Алаас түөлбэ 300 тыһыынчанан наҕараадаланна. Үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тигистэ Хардыы түөлбэ. Биэс бастыҥ иһигэр икки түөлбэ Муона түөлбэ уонна Сарыал түөлбэ эмиэ сүүстүү тыһыынча солкуобай харчынан бириис сертификаттары туттулар. Түөлбэбит оттон быйыл перепись оҥордубут иккитэ, быйыл саас, онтон күһүн өссө утонченный диэн оҥорбуппут, онно 371, 374 киһи. Ыалынан буолла 117, 117 ыал баар аха. Биһи булла түөлбэбит тэриллибитэ 2000 сылтан, бу быйыл биһи иккис сылын үллүү сылдьабыт, бастакы сылбытыгар балаана тат онон манан көрөн истэн улаханнык миэстэлэспэтэхпит, онно та былырыыҥҥыттан уже үллэһэммит быйыл былырыын былырыын бастакы миэстэ буолбуппут, эмиэ онно 205 тыһыынча призовой фонд кыайан турардаахпыт. Онно то ковид иин буолан призовой фонд аҥаара барта кыччаабыт этэ. Онтон да кыайыы иһин бэйэбит илиибитигэр баар буолан оттон быйыл өссө күүскэ турунаммыт бу командабыт өссө күүскэ үлэлээн быйыл эмиэ бастаатыбыт. Онон үөрүбүт сүрдээх 500 тыһыынча диэн мээнэ бериллибэт. Оттон ити туох барыта үлэттэн тахсар. Биһи сүрүн үлэбит диэн бу кырдьаҕастарбытыгар биэрэбит уонна ити оҕолорбутугар диэн. Оҕолорбутугар була ити в основном правовой өттүгэр үлэлээтибит, безопасное колесо диэн үлэлээтибит. Кырдьаҕастарбытыгар буолуттан күүс-көмө буолабыт. Биһи хаамай элбэх ветераннаах түөлбэ буолабыт. Сүрбэччэ ветераннаахпыт. Олорбутун көрөн харайан олордохпутуна биһиэхэ хаамай улахан олохтоох үлэбит ол буолар. Уоннаттан биир улахан сыалбыт диэн ити проект. разработкалаабыппыт, ол кыайбытын буоллаати олоххо киллэрдэхпитинэттэн өссө биир күүстээх кыайыы тэнэммит буолуо. Бу күн биир үөрүүлээх уонна долгутуулаах түгэнинэн буолла Амма нэһилиэгин бочуоттаах ааты иҥэрии. Ол курдук, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, биллэр баянист Василий Алексеевич Неустроевка уонна Аммабыт нэһилиэгин биир общественницатыгар, көхтөөх олохтооҕор, Сарыал түөлбэ салайааччытыгар, доруобуйа харыстабылын бэтэрээнигэр Лариса Егоровна Лягушинаҕа Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн үрдүк аат иҥэрилиннэ. Түөлбэбит тут түөлбэлээн олорбуппут ыраатта. Туох 2000 сылтан диэтэхпинэ хамыйалаабатым буолуо. 2000 сылы бары быһы уулуссанан түөлбэ курдук аан бастаан ылбыппыт. Хаҥа дьылы. Ол хаҥа дьылтан ылата дьэ бука бары наар бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, туох баар ыарахаттарга үөрүүлэрбитин барыта бииргэ түмсэммит ылар буолбуппут. Онтон биһи алаас ууга барар этибит. Ол эмиэ били алдьархайга түбэстэҕинэ киһи түмсэр. Онон хайааммыт бука бары ол уубутуттан быыһанаарыбыт, наар онно үлэлэһэммит, онно субботниктааммыт, ол онтукабыт айдаана буолар этэ. Онто кэнники канааба оҥоттороммут ол уубутун суох оҥордубут диэххэ сөп. Уонна оттон отоплениеҕа киирбиппит 11 сыллаахха эмиэ бэйэбит туруорсаммыт, бэйэбит күүспүтүнэн били чааһынай атылаһаммыт, бары кыттыһаммыт, биир сүбэнэн отоплениеҕа ити центральное отоплениеҕа киирэммит эмиэ үөрүүбүт үрдүк. Онон билигин олохпутугар чэпчэтиилэр элбэхтэр курдук буолла. Уулуссабытын оҥотторбуппут, суолбутун. Онно буоллаҕына быйыл хаамай үөрүүлээх сылбытынан буолла. Биһиги бу улууска, республикаҕа даҕайах буолуо улахан баайы, үчүгэй баайы площадкаланныбыт. Многофункциональная площадка диэн. Инньэ гынан туох баар элбэх тренажердаах оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо диэн аны туран били волейбольнай сеткалаах, полялаах сүүрэр иһин. Инньэ гынан барыбытыгар холобура оҕолорго быйыл сайын сүрдээх элбэх оҕо Амма араас муннугуттан тиийэ кэлэннэр сайыны быһа тохтоло суох үлэлээтэ ол площадкабыт. Онон оҕолоро оҕолорбут үөрүүлэрэ үрдүк. Биһи бэйэбит эмиэ оттон онно дьарыктанар сир оҥостуохпут диэммит, кырдьар ааспытыгар бары доруобуйабытын көннөрсүөхпүт диэммит үөрэбит. Уонна туох баар бу нэһилиэкпит ыытар күрэхтэригэр барытыгар активно кыттабыт, туох баар күүспүт баарынан. Быйыл первый раз байдаркаҕа бастааммыт кубок ылбыппыт. Онон кубоктаах сылбыт быйыл үөрдүбүт аҕай. Оттон быйыл хаста туохха миэстэлэстибит, онон үөрүүбүт эмиэ үрдүк диэххэ. А так атын түөлбэлэр эмиэ элбэх дьоннор күүстээхтэр бөҕө буоллаа дии. Олор кытта туруулаһаммыт ото сыл аайы айньыалаһа сылдьабыт. Бу буоллаҕына 100 тыһыынчалаах сертификат ыллыбыт. Мантыкабытын оттон тирэх оҥостоммут эһиил эмиэ тугу эрэ толкуйдааммыт түөлбэбитигэр туттуохпут. Уонна быйыл бу биһиэхэ үчүгэй үлэлээх докторга, председателлэргэ эмиэ 5 тыһыынча хаччынан бириэмийэ биэрдилэр сертификат тутаммыт үөрүүбүт үрдэ суох диэбит курдук. Күндү ааҕааччыларбыт, дьэ билигин Амма олоҕо хаһыат ахсынньы 16 күнүнээҕи нүөмэрин кытта, саҥа нүөмэрин кытта билиһиннэриэҕим. Биһиги улууспутугар тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ Александр Атласов кэлэн үлэни, хамнаһы, кыстык туругун, туох кыһалҕа баарын билистэ, көрдө-иһиттэ. Александр Павлович бэйэтин үлэтинэн сырыытыгар кини биһиги улууспут Чапчылҕан, Бөтүн, Абаҕа, Соморсун уонна Сэргэ Бэс бааһынай уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларын үлэһиттэрин кытта көрсөн, кыстык туругун кытта билистэ, туох кыһалҕа баарын көрдө-иһиттэ. Дьэ, бу туһунан биһиги хаһыаппыт редактора Наталья Егоровна Бубякина «Кыыдааннаах кыһыны этэҥҥэ туораатарбыт» диэн улахан ыстатыйатыгар суруйда. Салгыы баран иһэбит. Биллэрин курдук, Хаһыаппыт иккис балаһатыгар нэдиэлэ сүрүн сонуннара тахсаллар. Бу сонуннары биһиги хаһыаппыт корреспондена Лилия Яковлева сырдатар. Хаһыат үһүс балаһатыгар улуус баһылыгын быыбарын түмүктэрэ таҕыстылар. Ону тэҥэ саҥа талыллыбыт улууспут эдэр баһылыга Степан Николаевич Кузьмин быыбардааччыларыгар уонна улууспут олохтоохторугар махтала таҕыста. Хаһыаппыт бэһис балаһатыгар биһиги нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕо Якутск энерго бэтэрээнэ Анатолий Алексеев саҥаны олоххо киллэрэртэн толлумуоҕуҥ диэн ыстатыйата таҕыста. Манна кини биһиги улууспутугар баһылыгынан үлэлээбит Василий Алексеевич Пахомов суол тутуутугар уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатыгар саҥа технологиялары киллэриигэ сүбэлэрин уонна көрүүлэрин, этиилэрин киллэрбитин сырдатта. Маны тэҥэ оттон биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бу ааһан эрэр сыл Ийэ сылынан биллэриллибитэ. Онон сибээстээн кыайыыны уһансыбыт эбэбинэн киэн туттабын диэн Болугур орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Айта Дьячковская эбэтин Герой ийэ Клавдия Николаевна Неустроева туһунан ахтыыта таҕыста. Ону таһынан хаһыаппыт алтыс балаһатыгар «Народ педагогиката» диэн рубрикаҕа ааспыт нүөмэргэ тахсыбыт «Киһи дьоло үс төрүттээх» диэн Иннокентий Сосин «Алааһым аргыс тыала» сэһэнин холобуругар ыстатыйа салгыыта бэчээттэннэ. Уонна биһи редакциябыт почтатыгар киирбит суруктартан «Учуутал убайбар» диэн сахалартан бастакы греко-римскай тустууга спорт маастара, учуутала Дмитрий Гаврильевич Максимов сырдыкка иһигэр аналлаах хоһоону уонна дьоро күн тосхойдо диэн улууска ыччат спартакиатын туһунан тэттик сонуну биһи хаһыаппыт эмиэ эрэллээх ааҕааччыта Болугур олохтооҕо Елена Никифорова суруйан киллэрдэ. Кини бары билэр курдук спорт энтузиаһа, хабылык хаамыска федерациятын биир көхтөөх чилиэнэ буолар. Кылгастык билиһиннэрдэххэ итинник барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиини баҕарабын. Күүстээх сүүрэн көйүтүспүт күргэннээх сүрүбэлээх күөх сайыҥҥа тоҕуоруспут көлүкэ чөл күллэрдээх таастаах Амма үрэҕин Таптыыр сүрэҕим таастаах Амма үрэҕин Таптыыр сүрэҕим дьолу айаммыт Дьоһун-мааны дьоннордоох бөһүөлэгэр уотаммыт бөдөҥсүйбүт колхуостаах таастаах Амма үрэҕин таптыыр эбэт.